TWF.Killa blog ni engai beri ma bodol ni engai seng tabok sini bukuk Bina Devi Jomatiano sini jeng yang district blog kelai sini yang TWF ni engai seng mairong ri terang kelai je sini sukmani kelai personal borolaika te sini TWF.Killa beri bodol ni engai bu seng kisah borokno sini hamjak mani mari seng ya pharlai ni hinai phailai jawo nok rok nailaiwe khamani rokno seng nailaika ke seng tabok sini hamjak mani mari no seng tabok ya pharlai nai Bina Devi no belai ke hambai sini bubagrani engai bubagrani tei dulmani tei jeng kok nargei jeng tabok sini hamjak ma thansa o jeng tabok phailaiwe jeng thansa ni mari no jeng ya pharlai dong sengno hambai Sadi kisah. Sadi.